Am akken teẓram, lḥala ur tessefraḥ ara. Am akken teẓram, nekkni s Leqbayel nettwaḥqer. Am akken teẓram, am akken teẓram, am akken teẓram, am akken teẓram. Ma telliḍ d aqbayli ass-agi, soit ad tt-teččeḍ di lḥebs, soit ad tuɣaleḍ d aɛrab, soit ad tɛebbiḍ, wa tessusmeḍ. Qerriḥ lḥal. Ur ttɛebbiɣ, ur ssusumeɣ, ur sitteɣ di lḥebs, parce que nekk d aqbayli. Iw, cukk akka Ḥmed Aberkan, kečč d acikur, neɣ? Mačči d acikur. Ay Iqbayliyen, atnad ɛeddan tilas. Iɛerbuben inselmen, Iqbayliyen ittekkin yid-sen, ɛeddan tilas. Ma wen-d-iniɣ ɛeddan tilas, ɛeddan tilas. Semmeḥ-iyi leɛnaya-k, aql-i en live, ma ulac uɣilif. D'accord, a Dda Ḥmed, tessekkeḍ ɛawdi. Ok. Ṣaḥit a Dda Ḥmed, merci. Ṣaḥit. Donc, ay atmaten, ad twalim anda tewweḍ teswiɛt. Ass-agi, ɣef 4:10 n ddqayeq, à 16h10, le procureur ihḍer-d, yenna-d ayen yettxemmim, la haine, le venin, ssem i d-iffɣen deg ufwad-is. A Ferḥat Mhenni. Aǧǧ ad lseɣ nnwaḍer bac ur tteɣlaḍeɣ ara, maca s-tinim Ḥmed Aberkan yeskiddib. Ɣef 4:10, le procureur aɛerbub, aṭeḥḥan n tmurt n Lezzayer, quel qu'il soit d aqbayli neɣ d aɛerbub, mi d aṭeḥḥan, d mmi-s n leḥram, d abaṭar, issufeɣ-d la haine-ines, issufeɣ-d ssem-is, ibda-d s Ferḥat. Perpétuité pour Ferḥat Mhenni. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Di tmurt-iw, deg wayla-w, di lḥeqq-iw, ad yi-terreḍ ɣer lḥebs, perpétuité, parce que nekk d aqbayli, parce que je revendique ma kabilité, parce que je suis amazigh, parce que d tamurt-iw, ad yi-terreḍ ɣer lḥebs, xaṭer qwan iṭeḥḥanen n tmurt taqbaylit, ibaṭaren i yefkan afus fell-as. Il préfère ad yetbeɛ Ziṭuṭ, ad yetbeɛ akk iṭeḥḥanen-nni n waɛraben, wala ad yetbeɛ dadda-s Ferḥat, i ikecmen fell-as ɣer lḥebs, i s-issulin aserwal, i t-iddren s la couette i ccetwa. Alors, perpétuité pour Ferḥat Mhenni, Ferǧuǧ Ḥanafi, Merzuq Ɛebderreḥman, Sliman Kadi, ya ddin n Ṛebbi. Ula d yiwen yemmut, yemmut. Nɣan-t nutni ahat. Dagi di Fransa i yemmut. Ur t-wwin ara s arraw-is armi d acḥal. Tessnemt akk Yugurten, neɣ Yugurṭa, neɣ Jigurṭa, tessnemt arkelli. Ur ttadreɣ ara isem-is axir, parce que qerriḥ lḥal. Tessnemt akk. Fiḥel ma udreɣ-d isem-is. Condamné à perpétuité par le procureur, par le gouvernement algérien. D acu texdem Karima Nayt Sid? Imi s-ḥekmen 12 n sna lḥebs. Yaxi ur tettekka ara i le MAK. Yaxi juste, il est amazigh. Juste parce qu'il est amaziɣ. Anda yella drapeau amaziɣ? Smeḥt-iyi. C'est parce que il est amaziɣ. C'est parce que il est amaziɣ. Donc, quand tu es amaziɣ, 12 n sna lḥebs. Quand tu es du MAK, perpète. D lɛib fell-awen a Leqbayel ad tessusmem ɣef tigi. D tameṭṭut, Ferḥat izmer-asent perpète-agi neɣ tett. Wigi nniḍen akk, wagi atan yemmut, iban. Yugurten atan yemmut. Jugurta atan yemmut. La dernière fois hedreɣ yid-s, c'était un samedi soir, deg uxxam n weltma-s. J'ai parlé avec lui. Sɛedda-yi-t-id, nettat i t-id-isɛeddan. Ad nqeṣṣer un bon moment ensemble. Dimanche, ur t-ẓriɣ ara, lundi, yeffeɣ-d lexbar yemmut. Wagi mačči d askiddeb, attan weltma-s, a wen-d-iniɣ, ma d skiddibeɣ nekkini neɣ xaṭi. Nqeṣṣer un bon moment, hein. Nqeṣṣer ensemble waḥed qrib ssaɛa. Iqeṣṣer nekk d Jugurta waḥed ssaɛa. Contraire. Tenɣa teqbaylit. On a parlé ensemble. 12 ans de prison pour Kamira n Ayt Sid. Eh, ya ddin n Ṛebb. Ṣṣeḥ, ma ur ttneḥcam ara. Ay Iqbayliyen. Aɛerbub. 70 n ssna. Ah? Wwin-d lislam, ad ken-neqqen, ad ken-kkaten. 70 ans, lejdud-nneɣ i ṣebren. Ur ruyisin ara. Kenwi, aseggas, terfdem, tebram i yifassen, tebram i yifassen, terram ifassen-nwen ɣef iqerray-nwen. D lɛib fell-aneɣ, neɣ ala? Lewnis Ḥemzi, 12 n sna lḥebs. Ayɣer? Ayɣer d amakar? Awal-aɣ ta. Iznuzu la drogue, luk d mmi-s n Tebboune. Lewnis Ḥemzi. Iznuzu la drogue, luk d mmi-s n Tebboune. Aw, aḥeqq, amek, skiddibeɣ nekkini neɣ? Ba, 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 ba. Buɛziz Ayt Cebbib. 12 n sna lḥebs. Aḥeqq Ṛebbi ar d lɛib fell-aneɣ ma nessusem. Waḥeqq Ṛebbi ar d lɛib fell-aneɣ d acu wen-ixdem Buɛziz Ayt Cebbib. Yiwet ṛṛzana, yiwet la sagesse, yiwet lefhama, yiwet, ur ẓriɣ ara nekkini amek i nessusem akka i ccɣel-agi. Illa wayeḍ qqaren-as Ḥmed Saɛid Farid-agi, illa wayeḍ ḥekmen-as 7 snin lḥebs, isem-is Amendas Smaɛil, c'est sûr, n At Mendas di Buɣni. Ɣef acu? Wigi akk c'est des vendeurs de drogue. Znuzun akk la drogue wigi. Nekk d mmi-s n Tebboune. Mmi-s n Tebboune atan berra, wigi rran-ten ar lḥebs. Ferḥat Imaziɣen Imula, netta d Cekib Xalil, détournin des milliards. Ay a Ferḥat, txedɛeḍ-aɣ. Ayen a Ferḥat, agad Ṛebbi. Sonatrach akk tzenzeḍ-tt. Kečč d Cakib Xellil. Ha? Tuɣem akk ixxamen kečč d Sɛidani. Aḥeqq Ṛebbi ma ilaq fell-ak a Ferḥat. Wellah ar tettuɣaḍ lḥal a gma. Txeddmeḍ iqsiḍen am wigi. Ma d tinat-agi, ma d taqcict-agi, Kamira n Ayt Sid, tagi, d acu texdem tagi? Ar asen-teqqar اللغة العربية في مكان اللغة الأمازيغية. Rran-tt ar lḥebs. Amek i tebɣam ad nexdem tura? Ar asen-teqqar, nekkni mačči d Imaziɣen, d Aɛraben, rran-tt ar lḥebs. Ah, i kunwi a Leqbayel tura, amek ara txedmem? Ha? Ad d-tiniḍ nekk d aɛrab, ad k-awin ar lḥebs, parce que kečč d aqbayli. Ad d-tiniḍ nekk d aqbayli, mačči d aɛrab, ad k-awin ar lḥebs. Awet ad tesker tura. Acḍeḥ tura Ḥmed Aberkan. Inɛel ddin n Ṛebbi n baba-s n uqbayli ara yezzmen iman-is, neɣ ara yeẓẓmen iman-is, neɣ ara yessusmen ad ixiḍ aqemmuc-is. Wellah ma tsetḥim ad tettneḥcamem. Annect-agi, ha? Ferḥat Mhenni, ucaylellah. Ha? Yuker, yexdeɛ. Yuker, yexdeɛ. Yella wasmi teslam i Ferḥat ireggem-d Muḥemmed-nwen? Ya Leqbayel, puisque Muḥemmed-agi-nwen tettɛebbitem-t. Yella wasmi teslam i Ferḥat yenna-yawen ɣelqet leǧwameɛ? Yella wasmi teslam i Ferḥat yenna-yawen sserɣet tiktabin n Leqran? Puisque a Leqbayel kunwi d tineslemt, tbeddlem tineslemt axir Muḥemmed wala baba-twen, wala jeddi-nwen, axir tineslemt wala yemma-twen, axir aɛraben, yella wasmi i awen-d-yenna Ferḥat awal i zzyada, ama ɣef tɛerbubt, ama ɣef tneslemt, ɣef Muḥend-nwen? Ulac, jamais. Ferḥat d acu i yexdem? Yuker? Jamais yexdem i ddewla n Lezzayer bac ad yaker. Ferḥat ikcem ar lḥebs parce que yeznuzu la drogue deg Iɛeẓẓugen. Ilula, c'est lui, netta d mmi-s n Tebboune akken i znuzun la drogue. Ɣef wannect-agi i yekcem lḥebs, d aya. D aya, d aya. Ulac akk meskin acu yexdem akk. Izenz la drogue, izenz ṣṣarux, les cachets. Cfiɣ-as nekk deg Iɛeẓẓugen, yeɛya yeznuzu les cachets. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen, ma kunwi d irgazen, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ah, tameṭṭut-agi surtout iɣaḍen nekkini. Ferḥat atan dayen, ikfa lfilm-is meskin. Mazal-as aviraj d nnefs. Mazal buddeɣ-as teɣzi n leɛmer. I teqcict-agi, agad Ṛebbi, umi ḍeggren lḥayat-is, parce que d tamaziɣt. Ha? Parce que d taqbaylit. D acu d-tenna? D acu texdem? Tuker, texdeɛ, tettnuzu la drogue ula d tagi. D acu texdem akkagi? Tenna-d nekk d tamaziɣt. Ay Iqbayliyen, ad naki neɣ ala? Neɣ n waygar-nneɣ ad nettemkerrac neɣ? D iɣyal neɣ amek? Ḥusset ciṭuḥ, ḥusset ciṭuḥ. Eg-as d yelli-k kamira-agi. Eg-as Ferḥat-agi d baba-k. Eg-as Buɛziz Ayt Cbib d gma-k. Eg-as winna, uqcic-agi yemmuten d gma-k, yesɛa dderya, yemmut, ḥekmen-as perpète. Yemmut, yemmut. Eg-as d baba-k, yemmut, ḥekmen-as perpète. Amek ara txemmeḍ, amek ara tmeyyzeḍ? Eg-as d mmi-k. I kemm a tameṭṭut. I kemm a tameṭṭut yettabaɛen taɛerbubt, yettabaɛen ccyax n lǧameɛ, yettabaɛen rruqya, yettabaɛen ddin n Ṛebbi deg yemma-s n tneslemt-agi. Anda ara kem-nerr tura? Tesɛerqeḍ-aɣ ccid d uyeddid. Qqaren-ak ورجل عظيم امرأة. Ha? Txedmeḍ-aɣ axeṣṣar. A tameṭṭut, je m'adresse à toi. D kemm i d ṣṣeḥ, d kemm i d tigejdit. C'est un peu trop là. Ilaq ad naki, ilaq ad nbeddel. Ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa. Izzayriyen ara ixedmen la réunion neɣ 19 mars neɣ acu, di Fransa. D acu txeddmem di Fransa, puisque Tebboune iɛǧeb-awen? Vous foutez quoi en France? Retournez chez vous. Yak chez vous dinna. Ma yella d ṣṣeḥ d tamurt-nwen, d acu txeddmem dagi? Yerna la plupart n wid ara iruḥen 19 mars-agi ɣer République, ḥerraga i d-ruḥen, rewlen-d. Rewlen-d ɣef l'Algérie. Acu awen-d-nniɣ yumayen? Yella yiwen n lemtel qqaren-ak: عدو وراءكم، البحر أمامكم. Tessawḍem anda? الجزائر وراءكم، البحر أمامكم. Aywa, a winnat, wawal-agi. Le gouvernement algérien derrière vous, la mer devant vous. Ad tewwim-d akk la mer. Tzegrem akk ar lebḥer. Axir ad temmtem wala ad teqqimem ar le gouvernement algérien. Ad nehder yiwet lḥaǧa. Mačči d lislam i ken-yettɛerriben, c'est l'Algérie i ken-yettɛerriben. Lislam ur yettɛerrib ara, d kunwi. D l'Algérie i ken-yettɛerriben. Bɣut neɣ qqimet. Aṭas i yellan d lmuslimin, mi yella tameslayt-nsen teqqim. Mi kunwi tqeblem-tent, tḥemmlem. D'ailleurs, ad d-iniɣ, c'est juste un coup de gueule, iɣaḍ-iyi lḥal ma selleɣ akka wannect-a. 12 n sna lḥebs, perpète, pour des gens qui n'ont rien fait. Ugad yesserɣen tamurt taqbaylit, ugad yenɣan, ugad yukren, ad tlewḥen ɣef yiman-nsen. Di Champs-Élysées, ad ttruḥun ar Marikan, ad ttawin ttaran. Nezzar, Xaled Nezzar ixedmen axeṣṣar, yenɣa acḥal, atan mazal-it vivant, ara yettelwiḥ, Tufiq d terbaɛt-is, ha? Mi d aqbayli, ad s-ttafen tisebbiwin. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Akit ay Iqbayliyen. Akit. L'Algérien n'est pas ton frère. Un Kabyle algérien n'est pas ton frère. Tu sais c'est qui ton frère? C'est le Kabyle-nni yellan di le MAK i d gma-k. Vive le MAK. Vive la Kabylie libre indépendante. Vive Imaziɣen. Vive ddin n Ṛebbi n teqbaylit-agi de A à Z. Vive yemma. Inɛel ddin n Ṛebbi n Bexta. Bye bye. Bye bye. Vive yemma, inɛel ddin n Ṛebbi n yemma-s n Bexta. Ouais. Bɣut neɣ qqimet.